Nå står han og skjøter igjen i en stygge. Ta den. Ta to. Jeg er bak i spawn deres. De er rett på A, tror jeg, ja. De setter i crash building. Nei! Ta en trappa opp her. Den er her. Jeg er noe på A. Jeg har ingen på A. Han sparer, han er sikkert på killstreak, så han sparer seg sikkert. Ta to. Care package ready. Ta med meg A. Nei! Jeg dro og la meg klemme hans. Så jeg tok han nå. Nei, han tok han. Men jeg tror han andre er oppe A. Jeg vet ikke. Hitman, så tok han. Search and destroy. Først til seks. We have assets in the field. Defending them is critical. Åh, så stygt du kan bruke killstreak. Begynnelsen. Ta en cruise missile, så ser jeg. Ja, de er alle på A. En i spawn der, men så ser resten på A. Bomb defused. Well done.
face in you was well placed. Om det då, gott i begynnelsen det där. Kommer de på? Jag brukar ha care packet. Brukar care packers, V12 och jug. Och killsen. Vänta mig. Cyber. Här är det som säger samma. Ja. Och så är det först till 5 istället för 6 menar jag. Fan, så startar den 10 km framför oss. Cyberattack. Retrieve the EMP device and shut down the enemy data center. Ah, bomba. Ah, jag bombar, då ser jag spyplane. De är rätt ut för hus här. Rätt ut för här. Nej, ja. Ja, han är rätt in för här. Sätta bomba fram så svarar jag. Ja, det var många. Han kom, springer vi i lag i stygga. We're losing ground. Let's take it back. Cyber attack. Nej, ja, det skulle jag varit. Hjälp, hur gör man sig med powercourt reshifts här? Get to that device. Nej. Ta mag. Nej, det gick för dörrar. Ja, där då.
soft spawn is your semi. Oh, semi, on semi. Atta bomba. Så ser jag spyplane hur de är. Mm. De har ghost. Nå, no, en är på andra sidan och bygger här. Ja. Nice. Man får det ikke mye. Switch inside. Ja. Cyber attack. Ja. Nei. Jo, jeg har byttet sida. Enemy UAV overhead. Åh, UAV, ja. Care package arriving on station. Åh, han er med meg. Jeg er topp 5. Ja. Jeg er V12. Jeg tok alle 6. Så, ja. Jeg er V12 også nå. Nei. Spar da. Nå får jeg faen alle der. Ja. Jeg tar to. De er på samme plass som jeg tok alle i sted. Hvor du er? Faen, han er her, denne karen. Han sitter oppe. Gå ned han. You're the last one. Watch your ass. Hostile at the EMP. Defend the data center. Åh, satan, gikk jeg forbi. Helvete. Satan på, akkurat på hjørnet. Ja, helvete. Og vi er på god vei til Juggernaut der. Ja, hva er det? Ja, det var jo. Åh, han setter camping i main office bygning. Ja. Han står oppe der. Oppe der til deg. Åh, tok han. Ja, det var noen andre som tok han. Ja.